lebat disertai angin kencang melanda wilayah Kecamatan Gunem. Pada Minggu, 12 April 2026, pukul 14 hingga pukul 16 waktu Indonesia Barat, peristiwa ini mengakibatkan sejumlah pohon tumbang serta kerusakan pada rumah dan warung milik warga. Di Desa Pragen, pohon tumbang sempat mengganggu akses jalan di jalur Pamotan Gunem. Sementara itu, di Desa Sendang Mulyo, pohon tumbang menimpa kabel listrik PLN dan merusak beberapa atap rumah warga. Tercatat sedikitnya 9 warga terdampak akibat kejadian tersebut. Selain itu, di Desa Tegalwah, angin kencang menyebabkan kerusakan pada beberapa bangunan. Di antaranya rumah kosong, warung, serta kandang ayam petelur. Kerugian terbesar terjadi pada kandang ayam dengan nilai mencapai sekitar 112 juta rupiah. Total kerugian di Desa Sendang Mulyo diperkirakan sekitar 19 juta rupiah. Sedangkan di Desa Tegalwah mencapai sekitar 130 juta rupiah. BPBD telah melakukan kaji cepat di lokasi, berkoordinasi dengan pihak kecamatan dan pemerintah desa, serta menyalurkan bantuan logistik kepada warga terdampak.